Masuk tempe orek yuk. Wah, enak tuh. Tuh, gula merahnya mana? Tempe orek enaknya pakai bango. Untuk setengah papan tempe cukup 3 sendok makan. Karena kecap Bango dengan Malika dan 100% bahan alami, bikin tempe orek coklat keemasan, aroma memikat, lezat. Tempe oreknya lebih enak. Praktis lagi. Karena rasa tak pernah bohong. Yang biasa, yang pedes. Kok pedesnya nggak biasa? Ini yang pedesnya luar biasa. Baru Bon Cabe level 15. Bikin makanan jadi pedes gila. Pedes gila. Bon Cabe pedes sedap. Kalau urusan tahan, Bu, Bapak pernah semuanya. Mulai dari tahan emosi, tahan godaan, sampai tahan lama. Tapi kalau urusan tahan panas dan bertenaga, serahkan ke Supermotor. Dengan Supermotor, panas ditangkis, tenaga nggak habis-habis. Di SPBU dan outlet bertanak khusus cuma 27.500. Supermotor, tahan panas dan bertenaga. Oli mendunia dari Pertamina. Plastik di mana-mana. Aku bermimpi alam kita bisa bersih lagi, dan mimpi Indonesia bersih ini dimulai di sini. Walau pakaian terkena noda dan bakteri, nggak masalah. Rinso efektif hilangkan noda dan bakteri. Rinso anti noda, anti bakteri. Hangatnya kasih ibu, sajikan makanan lezat dengan inovasi kaldu ayam utuh Masako. Selamat Hari Ibu untuk keluarga Indonesia. Kopi delicioso ya top cappuccino. So Italian. Hah? Ini baru cappuccino. Ini baru cappuccino. Milky foamnya lebih tebal dengan crunchy choco milk. Enak. Enak. Dari Wings Food. Baru Masako kaldu jamur, terbuat dengan 3 jamur pilihan. Masako kaldu jamur, jamur lezat asli Ajinomoto. Ciptaden Plus Calcium, gigi ekstra putih bersih, ekstra kuat, ekstra sehat.